Bu kanalda genelde bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. Ama bu kez durum farklı olacak sanırım. Bu video bir istisna olabilir. Bilgisayar nedir? İşte yine o bildik soru. Kabus gibi. 21 yıldır hayatımı bilgisayar yazılımları üreterek kazanıyorum. Bilgisayar mühendisliği alanında yüksek lisans yaptım. Ama hala ilk sorunun cevabını bulamadım. Bunun nasıl bir kabus olduğunu bilemezsiniz. Aranızda makine mühendisi var mı? Var. Makine nedir sorusuna cevap verebiliyordur umarım. Düşünsenize, bir etkinlikte bir sunum yapacaksınız. Tam o anda Sivri'nin biri çıktı Abi bilgisayarın tanımıyla başlayalım. Nedir bilgisayar? diye sordu. Hayda. Yok, yapamıyorum, bulamıyorum da. Wikipedia'ya giriyorum. Bilgisayar kendisine programlama yoluyla komuta edilmiş bir dizi aritmetik ya da mantık işlemini otomatik olarak yapabilen bir makinedir diyor. Güzel. Ama bir dakika. Şimdi artık arabalara bir adres giriyorsunuz. Kendisi içinde daha önceden programlanmış algoritmalar aracılığıyla bir dizi aritmetik ve mantık işlemi yapıp sizi o adrese götürüyor. Tesla'lar meşhur. Arabalar şimdi bilgisayar mı oldu? Tamam o halde. Bundan sonra artık arabalara araba değil bilgisayar demeliyiz. Demeli miyiz? Radyo için ne diyor mesela Wikipedia? Radyo, elektromanyetik radyo dalgalarındaki ses modülasyonunu önce elektronik ortama sonra da sese çeviren elektronik alet. Tesla'lar bunu da yapıyor. Şimdi artık arabada, bilgisayarda demeyip radyo mu diyeceğiz? Olmadı. Daha ciddi bir kaynağa ihtiyaç var. Britannica'ya bakalım. Bu da ne? Neler anlatmış. Hesap yapan insanlardan analog bilgisayarlara sonra dijitallere falan filan. Tanım? Tanım yok. Evet yok. Yine bulamıyorum. Kişisel bilgisayar dediğimiz evdeki bilgisayarları, sunucuları, tabletleri falan hepsini ayrı ayrı tanımlayabiliriz. Ama bilgisayar dediğimiz şeyin kesin sınırlarını çizecek bir tanım yok. Terimin Türkçesinin tarihi de öyle Britannica'daki gibi yüzyıllara falan gitmiyor. Daha 1969 yılında ilk defa kullanılmış. İsmini anmadan geçmeyelim. Aydın Köksal isimli elektronik yüksek mühendisi bir ustamız tarafından. Yani Türkçeden bir şey çıkmaz. O zaman dönelim orijinale. Kompüter. Kompeter, bu haftaki toto neticeleri nedir? Kompütür kelimesinin anlamı hesaplayıcı. Şimdi diyeceksiniz ki hesap makinesi demek mi bilgisayar? Yok o calculator. Onun anlamı şey yani. Hesaplayıcı. Hayda. Compute ile calculate ikisi de hesaplamak değil mi ya? Evet. Ama İngilizce çok karışık bir dil. Bu iki kelime hem eş anlamlı hem de değil. Aralarında küçük nüans farkları bulunuyor. Ama onun da tam olarak sınırını kimse çizemiyor değil mi? Daha kelimeden bizim tanım işi yattı. Ulan senin de kompider gibi Allah'ım işte. Neyse şöyle toparlayalım. Calculate daha çok sayılar için hesaplamalarla ilgili kullanılıyor diyelim. Compute ise daha mantık gerektiren hesaplamalarda kullanılıyor diyebiliriz. İstisnaları var ama boş verin gitsin şimdi. İngilizce zaten istisnaların dili. Kompütür kelimesi ilk olarak hesaplama yapan kişiler için kullanılan bir kelime. Zamanla tanım değişime uğramış. Yukarıda verdiğim tanıma dönmüş. Konu çok dağıldı, tanımı tekrar hatırlayalım. Bilgisayar kendisine programlama yoluyla komuta edilmiş bir dizi aritmetik ya da mantık işlemini otomatik olarak yapabilen bir makinedir. Evet, bu tanım çok kafa üstü duruyor ama yapacak bir şey yok. Bu tanıma uyan ilk makine Fransız tekstilci Jacquard'in icat ettiği bir dokuma makinesi. Dokuma makinesine girdiğiniz karta göre kumaşın üzerine farklı desenler dokuyordu. Ama işte o bir dokuma makinesi, bilgisayar değil. Ama tanımı anlatamıyorsun. Programlama var mı? Var. Aritmetik ya da mantıksal işlem var mı? Var. Otomatik yapıyor mu? Yapıyor. Peki bunlar onun dokuma makinesi olduğu gerçeğini değiştiriyor mu? Hayır. Bu kanalda o kadar elektronik anlattık, voltaj, amper falan filan. Bilgisayar dediğimiz ilk şey elektrik bile kullanmıyor değil mi? Peki elektrik kullanan ilk bilgisayar isimli makine hangisi? Meşhur ENIAC. Yani Electronic Numerical Integrator and Computer. Bulduk sonunda. Hem elektronik var hem sayısal hem entegre hem de computer. Dokumacı arkadaşı unutursak konu kapandı gibi. Ama bir soru daha var. Birler ve sıfırlar, dijital yani. Ama ENIAC dijital bile değil. Onluk sayı sistemiyle çalışıyor. Analog yani karasal yayın gibi. Nerede kaldı bilgisayarlık, nerede kaldı dijitallik? Olmadı olmuyor. Başka bir tanım bulmak lazım. Oxford Sözlüğe bakalım. Şöyle demiş. An electronic machine that can store, organize and find information to process with numbers and other data and control other machines.
Yani bilgileri saklayabilen, organize edebilen, bulabilen, sayı ve başka verilerle işlem yapabilen ve diğer makineleri kontrol edebilen elektronik bir cihaz. Güzel. Benim şu an yazı yazdığım ve bilgisayar dediğim makine bunların hepsini yapıyor. Ama bir dakika. Diğer odada bunları yapabilen bir şey daha var. Ama bana onu bilgisayar diye değil, televizyon diye sattılar. İçinde kocaman bir elektronik devre bulunuyor. Üzerinde işlemciler, bellekler, veri saklama birimleri bulunuyor. Bu devre kumandadan girdi alıyor, yani verileri topluyor. Renk ayarlarımızı her açılışında aklında tutuyor, yani saklıyor. Bu verileri bir sonraki açılışta buluyor. Bu ayarlar ve gelen dijital sinyal verilerini işleyerek bir görüntü çıktısı üretiyor. Ve hoparlör gibi, ekran gibi başka makineleri de kontrol ediyor. Evimizdeki LED televizyon bilgisayar mı şimdi? Tanıma çok uygun. Televizyon mu, bilgisayar mı? İkisi birden mi? Sizin de kafanız karışmış olabilir. Ben burada size kişisel bilgisayarlardan bahsetmedim. Veya dizüstü bilgisayarlarımızdan. Hepsinin ayrı ayrı tanımları var. Ama bilgisayar dediğim şeyin artık bir tanımı yok. Çünkü yukarıdaki tanımların hepsi belli bir zamanda kaldı. Çünkü bilgisayarların tanımı sürekli değişiyor. Çünkü bence bilgisayar artık bir makinenin değil, bir kavramın adı. Her şey artık biraz bilgisayar oldu. Biraz da başka bir şey. Ben bu metni yazdığım ve adına bilgisayar dediğim şeyle yapabildiğim her şeyi artık cep telefonumla, televizyonumla ve hatta arabamla bile yapabiliyorum. Ekranı daha büyük olduğu için ve bir klavyesi olduğu için bununla yapmayı tercih ediyorum. Yani klavyesi ve mouse'u var diye bu önümdeki şey bilgisayar, diğerleri telefon, televizyon veya araba mı sayılıyor? Yukarıda saydığım tanımların hepsi hem doğru hem de yanlış. Evet, bilgisayar dediğimiz şeyler bu tanımlara uygun olmalı. Bu tanımlara uygun olmayan şeylere bilgisayar diyemiyoruz. Ama bu tanımlara uyan her şeye de bilgisayar demek doğru değil. Bilgisayar dediğimiz kavram artık her şeyin içinde. Bir makineyi değil, bir teknolojiyi, bir sistemi ifade ediyor. Yine de bir tanım yapmak gerekirse blok sistemde şu tanım yapmıştım. Bilgisayar en basit haliyle kendisine verilen verileri saklayabilen, yine kendisine verilen algoritma vasıtasıyla işleyebilen ve istendiğinde bu ham veya işlenmiş verileri tekrar geri getirebilen elektronik cihazdır. Benim yıllar içinde bulabildiğim en iyi tanım bu. Sizin daha iyi bir öneriniz varsa yorumlara yazın, onu da gözden geçirelim. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.